Sei ding jouse hi news a ina sei ji tauvin. Sei ding um behseh pon hijongle live hi bol a kihoulim le anom in. Live bol ding hi hin sei masat ding dan ahi. Tunin jong kin sei masa pon. Jou chun naopa, naote khat YouTube a, YouTube hin bol pan khat ahung in. Phat chomkhat kana houlim lhon in. Chuche kahoulimna lhon Siangsu live ahin. Siangsu na vet thei uvin tin. Hiche hi anunga kilha hi ahin. Hiche na vet thei u ahin. Jou a chu live kabol lhon in hiche. Ama ahung in. YouTube journey kiti mai le. Itia YouTube kana pat a, chule itia YouTube hi itobang condition, itobang dinmun a, ahilouleh ichan geiya lolhinna kinei a, ahilouleh ti ho share kabol ahi. Henom hon ina vet thei uvin tin, hiche anunga kilha hi na. Hiche ahi. Mi 53 ahung lut tan. Live comment hi um ahile kahin donbut ding. Tulai gamsung thusoh ho hi, thusoh ngai hon ihet soh diu ahi. Avel in jong seida phot u hitin. Jan hi Delhi a kalsong ho, lamkai ho chungchang thu jong chu ihet soh tauve. Hijeh chun seisasa avel vel a sei jong chu nom pon. Lamkhao Haokip, nadam jing u hinam? Henge, kadam jing nai. Tulai hi boi thim kahi ham. Masanga chu live jong hi avel vel in kana bol jou jin. Tulai hi live jong hi kahin mo bol bol thei tapon. Kiboi mama tho dan hi dan tin. Amin Edits. Adrian Hypocrite. Salunpu, Naga ho toh ichan in pha u tam? Net kham kham hin sei u kahet nom e. Hiche Liangmai ho toh, jan hi agam thu a kiboina ho hi. Liangmai ho hin boina asem jing u ahi, hijongle Liangmai ho hin ichan boina sem jongle, ami longchan khompi ho hin jong tosot pouve. Ajeh chu athem athem lou jong hi mi koiman ahai lou hi. 1920 laiya lekha sem thu ho ko. Hitia chu choi leuva mi kinahpi u hi. Jan hi Leilon vel a cheng hon aga deldoh u hitan. Aban jong hi ipi jong hin bol talou mai thei u hi. Thongmin Haosingson, Pu Lunpu. Namel kimu louna sot tan, tuni kimu le kakipah vale. Henge tulai hi, tumasanga chun dukan khat, dukan in khat kana sa u. Dukan in kasah chai le, ijakai suhtup ding aume. Abana chun, tulai hi kaloinu tumasanga hung damlou toh ahile, chule in a chatlou ding umlou le, kaloinu hi in langa apangin dukan hi atamjo a kaboipi le, kaboi thimin ahile, live jong hi phatcha kin bol man lou a, news jong hi phatcha hin kibol man lou ahin, ana hethem u hitin. Jack Kuki, Pu Leilon lang chu ichan gei tam? Thuthah vang hi umlou hile akilomin, jan hi a, akinoto chu jing dan ahi e. Chongeimi, nikho pha sir pa, nangho jong nikho pha. Pautilen Touthang sir pa, tuni Meitei ho hung diu ahi ati chu, ichan pha tam het nom ume. Hiche Meitei ho hi hoiya hung diu ham tia gal ngam ahile, asei seh seh abol ahi. Hiche Meitei ho gamgi phai mala Kangla tungbi jong ahin ahung phah ngam diu hinam kati ahin kei. Hiche Meitei ho hi imacha bol ngam pouvinte. Gogo Haokip, sir pa tupet a hoiya na um ham, tua hi ka in a ka um e, in a ka um lai tah ahi. Helun Haokip, sir pa Milong ho hin einuisat tho dan hi puna um e. Noi vang einuisat u hi. Gal le tol inei jeh uva einuisat dehset u hi. Jongle, thohhat galjo ti hi geldoh diu hintin. Kelvin MK Suantak, sir, Ukeng ni ho toh ikah u ichan gei ham? lamkai ho kihou theina ana um ham. Hiche u Kengnei ho toh kikah u hi ipi tia chu gasei behseh ding jong um le kilom pon. Government toh kitham leu akichai jeng in, ajeh chu government in curfew bol lai tah a, natoh natham bol uva, che le vale bol uva, boina sem ahiuvin, police hon athilbol u aga jahda uva, curfew order pe nung jeng uva jong natoh chelhah piu ahin. Government in jong hoiya che milong ho, government thupeh nitlou ho adinpi diu chu tahsan um pon. Gogou Haokip, Sir pa na umna khumin kati joh ahi. Ka umna khumin hi Kaprang akiti na. Kaprang ti teng le Songpi Lamka District, Tedim Road pang ahi e. North East Guy, Sir pa background a khu nang nahi ham? Henge, background a um hi. Ijou a chu anaopa in, in a hunga YouTube journey chule YouTube chungchang thu ho chule thu neo khat khat, live kana bol hon ahin. Chuchu YouTube background a hi kahin lha ahi. Chu hi aning noh in na. Iti lang hin dosah da taute. Ati ho dinga aning noh e. Abana hin Thangkhochon. Kei nang thu kadoh nom e, kum ijat nahi tam? Kum 45 kahi tai, cha ijat nanei tam? Cha ni, pasal ni kanei in, alenpa kum 21 ahitan. April date 2 a chu kum 21 ahitan. Aneopa hi kum 16 ahitai. Chule itia nanei ham hiche YouTube channel hi? Hiche YouTube channel hi 2017 a chu kahin bol pat ahitai. Abana hin, sopipa ho thudoh ho hi kahin donbut soh ding ahi. YouTube channel hi niseh le kanu in nang news angai jing e. Henge, kipa um e. Nanu chun, nanu jing seh hung louvin, na inkouvin hiche Lunphu Kuki News hi ana ngai jing tauvin. Chong Eimi, Sir pa, Lamka sunga numei chapang kum 10 mi kisuse kiti chu athuchen het nom um e. Hiche hi da um tah thilsoh ahin, tumasanga Lingsiphai a nalhung, jan hi a Lamka a nalhung kit, jan hi lah a. Eiho gamsunga jong hi setna hi atam tan. Iti dan a hiche numei chapang kum lhinglou ho bou kivel lel ham? Kolgam a thu kija ho, iti dan a igamsunga lhung gam hitam? Da um mama jing in na. Eiho ipi mi hiuva, ipang se lom lom a hi ikhanset u ham? Pathen dou mama ichon u ham, lungdon um tah ahitan. Meitei thingnoi mi hon tah a chon ho hi akap dih thu thu jeng uvin ahile, Meitei lah a kon apha jep uvin. Eiho lah a hi police in ansei ule, police hon chomkhat lockup a akoi ding u, ajole chomkhat judicial custody jail a um ding, ajole hung po ding, angai ngai. Hitia khan gilou, kilom lou tah chon ho hi kap dih thu thu jeng ding ngai ahin. Hiti chun nam sepai ho hin, tabang Meitei ho bol bol bang hin, hin bol le vang chu, tabang thilse ho hi eigam sunga lhung lou maithei ahi ti ken vang kagel ahin. Dehhao Sitlhou, Sir pa, Delhi a che ho chun ichan apha u tam? Delhi a che ho thu hi tuin ka news a kicheh den kana sei na, ana ngai uvin tin. Delhi a che ho hin, Home Ministry ho hin, kinoptona dinga hi agreement bol dinga hi point gup ana pe uva, draft resolution ati uvin. Chuchu sign bolsah ding agot uve. Hiche lah a chun, Kuki le Meitei ho, eiho jong Meitei gamsunga ilut thei ding u, amaho jong eiho gamsunga hung lut ding. Chule, koimacha thagum so thei lou ding, ti ho chamna bol ding ti thu ahi. Hichu KZC a kona mi gup che hiuvin, Zomi Council a mi ni hiuvin, Gom a mi get. Keihon, kanam mipite ho dong masa louvin hiche kinoptona point kipe ho ahin soi bol thei pouvinge, sign bol thei pouvinge tia hi ilamkai ho hi hung kile ahi tauve. Lamkai ho vin jong mipi ding gel nei in, pan ahin lauvin, mipi ho dong masa louvin, Home Ministry in chamna bol ding agotna chun sign ahin bol pouve ti chu jingkah news a chun iphongdoh tauvin, achen achai kimkei a henom hon tu jingkah lang news chu ngai ding hitante. Paocha Singson Sarpa, namel kamu jongle kalung among jeng e, kipa ume sopi Paocha. Kimel mu lou nau sot tah jeh ahi, news ahile mel kimu lou jeh ahi. Ken jong live in bol tei ding katup jing ahin. Abul a kasei banga chun tulai kaboi behseh jeh a live kin bol louvin. Tuni Sunday hi phat gom gom khen kila a. Tuni Sunday ahi. Kimuto hite, kihoulim u hite tia hi live ken bol ahi. Vahson Mobile. Vahson Mobile in ipi ipi comment hin bol tam. Hosia Haokip, kipa ume. Nakihounau ngaito, bu neh hin kop inge. Meitei ho hi meisan tho ve, tho nau ve, hinlah tehse hon Thadou gal noise hih un tin, tehse thu chikhat asei uve, ahinai. Imelma chu noise lou ding, ahatmo uve tia, mo noise ding hipoi. Kiging jing dima, kigingsa dima um ding chu aphapen ahi. Joel Haokip, Ulunpu, Joel Haokip, Ulunpu nanao, Manglin hoiya posting hitam, damdam ahinam? Lamka um e, tua hi Lamka um jing lai tah ahi. Thenpu Touthang, Salun namel achapang nalai e, kum 45 dingin noi lheh nai e, damsot o. Kipa ume, sopi Thenpu. Mamang Baite Channel, Sarpa nilhah pha, nangho jong nilhah pha. 45 tulha, date 20 le 45 ding kahi. Date 20 khu 45 kahi ni ding nikho ahi. MM, Sir nadam jing hinam, live nahin bol le, nalim kamu le. Lungmon ume, damsel in news hin bol jom jing o. Henge, live hung ibol jom jing ding o, news hung ibol jom jing ding o. Hapan a ipan diu ahi. Ave ho jong gunchu tah in pang un lang, asei keima jong gunchu tah a kahung pan ding ahi. Hoilai a naum ham, tua hi Kaprang, Songpi Lamka, gamkai, Tedim Road panga um kahi e. North East Guy, Sarpa iti dan a Zomi Council ho jong jao thei dan ham? KZC chu amaho toh kilungto thei dia kisem hilou ham, hetchet nom um e. Zomi Council hon KZC apom pouve, KZC noiya Zomi Council um pouve. Ministry of Home Affairs in jong KZC through a Kuki Inpi Manipur, Hmar Inpui le Zomi Council achom chom a ana kou ahin. Hmar Inpui toh Kuki Inpi Manipur hi achom in ana kalsong pon, Kuki Zo Council hi ana ngansi lhon dan aumin, Zomi Council hi KZC noiya umlou hiu toh lhonin, Zomi Council a kona palai mi ni ana kalsong hiuve. Ahinla kithulhuh nau chu khat ahin. Zomi Council hon jong chuche resolution MHA in sign bolsah ding got chun ana bol dih pouvin, KZC hon jong bol pouve. Let's say Haokip, happy Sunday Sarpa, nangho jouse jong Sunday nikho pha. Boisi Lhouvum, lamkai hon nampi ahin ngansi u hi apha e, sun pha hinge. Lamkai hon agreement sign hin bol kha diu chu, mi jousen idip u kidop ahin na, idip cha tho ahin. MHA in pressure, MHA pressure jeh a lamkai hon sign hin bol kha diu vem ahilouleh peace agreement a chun amahon anop nau hin pe kha diu vem ti hi mipi hon ilung boipi tho u ahi. Ahinla lamkai hon mipi ho dong masa louvin imacha bol pouvinge ti hin, mipi ho dong masa dingin amahon a standpoint u chu MHA in hetsah tauve. Meitei hon vang chu, chuche MHA in draft resolution apohdoh chu ana phatsah peh tauvin. Meitei CSO ni in phatsah vang u hin CSO khat hi akikambet jing khat aumin, COCOMI hon vang chu, chuche peace agreement, peace talks kibol vang chu thulah lou, ahom keu semthu, thothu ahibouve tin ana phongdoh uvin. COCOMI ho hi government in bol a chungvai action lah lou ham lungdon um tah ahi. Government in phatah a challenge abol jing hoitah a, government hi against a thu sei jing ahi. Tuchung Manipur gamsunga gal le tol hi ethnic conflict, jat le nam kikah a kidouna hipon. Hiche Meitei ho suhnemna dinga Government of India in Kuki ho mangcha a Meitei ho chunga gal abol ahi. Government of India jong gal bol a pang ahiuve, party khat ahiuve tia hi COCOMI ho hin thuphon abol uvin. Hiche COCOMI ho thuphon chu tu jingkah ni u chun kimkei in kasei in. Ana ngai leu chun COCOMI ho lunggel a thusei a lasah ho jouse u chu ina jah diu ahin. Abana hin Thangboi Haokip. Gam chungchanga hi Manipur government mo ngansi mo lungmon ding ahitapoi. Pathen chate ahiuvin Pathen bou gin ding ahi. Henge hiche Manipur government ibola kingansi ding ham? Manipur government in itia eiho phatna ding eiho a dinga thilpha bol kha am? Sopi Joel Haokip, Israel a um Sopi Joel Haokip in Israel paisa dangka cheng 6 le paisa 90 super chat hin bol in, Sopi Joel Haokip nachunga kakipana alen in, kakipah lheh jeng in, napha natohna chunga Pathen in phatthei naboh hen. US katin, Israel shekel hi kahet khel lou le, Israel shekel khat toh eiho India currency 23 kibang ahi. Hichu ahile, 200 vel chu hiding dan ahi. Chong Eimi, Sir pa tuni le live nabol chu pha kasa e, phat dang le la kajao thei pon. Henge, ana tup hitin na, Sunday seh a live bol ding hi ana kigo tin. Ken jong hin tup ing katin. Nanghon jong Sunday kikhop jou a live bol ding hi ana ngah thim thim jiuvin lang. Kei jong hung kiham bol ing katin, Sunday seh a live bol ding hi kahin ngaito ding ahi. Phat akilem lou a ibol thei lou le thuchom in tin. Phat akilem chan a, phat inei chan uva hi Sunday seh a live bol ding hin kigo le khan tin, ajeh chu nilhah news isei chai teng le agei ji tan, live ibol jong le a imu hi tamjo ana um ji tan. Hijeh a hi sun hi, Sunday sun ding hi, ikikhop chai le toh ding tham ding jong umlou ahi jeh hin akijen pen dan in aum in. James 1983, Sir pa, Happy Sunday, Sir pa. Nang jong Happy Sunday. Minthang Khongsai, Sir Lunpu, CCpur, Eimi driver, BBC journalist nun Meitei lah a apuilut, Meitei lah a apuilut e kiti chu atah ham? Meitei lah a iti apuilut ding ham, ama jong Meitei lah a iti lut ding ham o? BBC journalist tiu hi PP Chongloi hi asei maithei ahin. Hoiya Meitei lah a PP Chongloi lut thei ding ham? Thu kisei jouse jong hi atah ahi ji pon. Hijeh chun thu kisei jouse mo tahsan pou te. Pautinlen Touthang, Sir pa, Burma lang thusoh het nom um e. Burma lang thusoh jong hi military junta ho hi aphamo behseh jeng uve. Ling kiho jeh a thina manna toh mi asang asang um a, kisukha mi asang asang um a, chule in in adel khum a, along kiladoh theilou ahilou le, ni khat pa vang vang chu ni nga jou a hi in in adel khum na kona ga khuhdoh u ahi. Tabang jong chu um ahi, tabang condition a hi. PDF ho hatna mun lah ho a, khosung ho a bomb akhi thotho u chu. Junta ho hi alunggel thei mo dan hi lungkham um lheh jeng. Ichan geiya mihem chunga khansetna abol hi aval behseh tauve. Junta ho jong hi tehse hon hinglhum lou ding ati ho khat hi, hiding u ahi. Letgin Haokip, sound ha lha jep o. Sound hi, chivala jong hi, iti jong lha diu ham sopi. Chi sound thu sei le chia, chi microphone, hichi hi earpiece toh kikop ahin. Hichi hi Israel a um sopi, Obed Min Menasseh. Nikhat a eihin kou a, an nehkhompi ding eihin kou a, Kuki media toh kache hon a chu gift eibol ahin, tunia hi kahin man ahi. Quality jong ahoi thou in, nahon jong sound quality chu check ana bol uvin lang. Kipa um dan dan chu, hichi Israel product ahin, India product jong hipon. Israel product ken kakhang a, kamang a kamat phah lou khat. Sopi Obed Min Menasseh, Yadav Min, Ama jal a hitobang thilpha thilhoi kachan jal in jong ama chunga kipa thu kahin phong e. Khongmin Hausing Sun, Phulunphu KZC a hi Zomi ho hi jaolou ham? Henge. Kuki Zo Council a jaolou hi Zomi Council a jao pouvin, abana hin Mizo People's Convention Manipur ho loi jong jaolou hiuve. MPC ho loi jong tuchan a hi affiliate hilou lai u, jaolou lai hiuvin. Mo neutral jeng dan a um uvin. Amaho hin Mizo People's Convention di nante. Amaho hin Zo United kiti sem masa hi alha lou lai u hi. Zo United kiti jong hi kisuhbeina jong umlou. Akisuhbeina jong umlou a Kuki Zo Council kisemdoh. Kuki Zo Council kisemdoh dinga support bol lou chu neutral a um den u nge ti chu Mizo ho ahin, chule Zomi Council ho hin ahin jop lou ahi. Kuki Zo Council noiya um hi, eiho sunga tribe jouse toh, tribe khat le ni tailou a, tribe jouse toh, Kuki Inpi Manipur le abahkai jouse ahiuve. Golut kai, dukan nahon. Dukan nahon eimo, Jaldania kahung ding ahi sir. Golut kai khatvei Jaldania hung khasa tan, ama hi kahet khel lou le. Mualphei Tampak ho hiding dan ahi. Khatvei dukan a kahon pet a, ahungin Google Pay a sum in kap chu Golut kai kiti hi le kilom in ama chu hiding dan ahi. Tuni Sunday hijongle ka in a nunga hile Jalda kaneh sah ding e, Golut kai. Hosia Haokip. Abol ji heleng ken jong themkhat beh kibol le pha ding. Joel Hung. Joel, eihung hilou, kei koma bu ne khom hite. Hosia Haokip chi hi, super chat hi bol hah pon, bol jing thei hi. Haopu Chongloi, sir pa, na birthday ni le live hin bol kit o, phat kanei le kan bol le, birthday ni le 45 hin niu le live khat beh vang chu. Live ban ta he, ti le kol hon na. Khat live hi bol man uva ka geldoh le, ka hin bol ding, ka geldoh. Ka birthday jong ka haimil tam jo ji. Kan gel, kan haimil lou a kan geldoh ahile live hi bol diu hi nai. Veineining Haokip. Sir, hoiya na um ham, tua hi ipi na natoh ham o, in a ka um e, ka in hi, Kaprang akitin, Songpi Lamka, lamkai ahi. Kuki Ngambom YouTube channel, happy Sunday, nangho jong happy Sunday. Kuki Diary, Thadou hile, Zomi hile, Hmar hile, Gangte hile, Haokip hile, Kipgen hile, adang dang, phung dang dang jong, ibonchauva Kuki ihi uve na sir, hinge, nom utin da jong leu hen, Meitei hon Kuki nahiuve tia Kuki tha itha thotho in, ihina chu kipailha theilou ahi. Comment hichan chun akichai tai. Kuki Zo Council ho kalsonna thu chu isei tauvin. Abana hin Konsakhul toh Leilon gamkai ho kinahna jong isei tauvin. Boina ding hi atamin. Jan hi lah a, jan hi masa lah a, Tumuyon Khullen, T Khullen, Kanggui khela, Changoubung koma, T Khullen. Chite gamsung khu hile kilom in. Kajanga kiti khat Maram ho chenna khu ahin, kho neocha dan ahin. Gam mei kah in. Akhosung u chu akah lha. Hichu Valpabung Kuki ho, volunteer mi 20, 30 hung uva, hung hal lha u ahi tia ngohna bol u ahin. Hiche hi Valpabung ho hin donbutna khat hin piu hen lang. Hitabang thu ho hin, jat le nam kikah a, kinahna, kidouna in pindoh sah thei jeh chun. Aphotchetna jong umlou. Evidence imacha umlou ahi tia, thuphon abol uva Milong hon. T Khullen hon thuphon abol ho hi, adonbut diuva lom ahi. Phatah in hin donbut u hen lang, adonbut seh u jong ji louvin. Hitia kho khat suhminset uva, ahilouna uva, angohna chung uva hi. Defamation case jong bulkhum hen lang, sum le pai jong tamtah liusah nalai leu, pha ding dan ahi. Minthang Khongsai, sir, na camera chu akiling in, lungvai um kasa e. Kacha ahi. Kiling lou in hin bol ka le. Kiling lou ding hin bol tau te. Koi pha nge a. Thu kasei ahile. Kacha sa kha, chat dot dot ji dan. Abana hin, Lentinsa Lunkim. Nadam hinam, Lunpu, henge kadam nai. Thongkholin Thong, sir pa, leiset chung hi ti kha em. Leiset chung hi hoiya, lungkham na ngen chang hile em. Ahile lungkham na ngen chang kipe ahile, kihing jou ta di ham. Anom nom kipe diu ngai hi e. Semang Singson, Ojapu, Meitei gal inei un. Ipi jeh a pao khat tho ho hi, Thadou le Kuki a ikiboi jing kei u ham. Nampi khantouna a inei u khat ahi tadem. Hiche fanatic ho jeh hi. Kuki fanatic, Thadou fanatic. Fanatic kiti. Apu apa gou dan a kilah ho jeh ahi boi ji. Kithadou sah in lang khu Kuki sah jongle chun nachang ahipon ti hi nahet ding kadei in. Kuki Diary, sir, Manipur Naga te hitoh itiham khat hung kiboi taleu hen. Nagaland a um Kuki chate dia boi inte nati em? Nagel dan hin seiyo, please. Henge langa kiboi u le lang jong khu boi thei dingin kamu in ajeh chu. Peren district deh deh a khu Zeliang ho cheng, Zeliang ti le. Zeme toh Liangmai ho khu Zeliang hi. Kasei khel lou le. Manipur a hi Zeliangrong kiti, akiti le. Ze khu Zeme ahin, Liang khu Liangmai ahin, Rong khu Rongmei ahin. Zeliangrong kiti. Tua hi Inpui jong ajop tha kit uvin, Zeliangrong Inpui ati uvin, akivop nau. Langa hi kiboi u le, Peren district sung jong hi, boina in mei in kap pha tei ding vang sa kaging mo e. Saron Koijam, sir, kitomo val jeh uva, kagel ji le, lainat um ji e, ahivanga Meitei hon kichat dan u. Kitomo vang uva, kitoh nau jong um kit ma ahi e. SD Haopu Kips, nahoi cheh cheh sir pa, kipa um e. Israel a um sopi, amin hi kasim thei pon. Israel pao a kisun ahin. Ken kahe tapoi. Isopi u, isopi pau, isopi nu hin Israel shekel 30 in thot in, kipa um behseh jenge sopi, gamtheng, kinepna gam a um ho, sopi khat in. Super chat 30 in thot chu, kipa um behseh jenge. Sound hoilou hai, na kihai mil hai. Joel Haokip, line bol kipa um in. Abana hin, o, Joel Haokip in ahin sei hi, tua Israel shekel 30 hin thot hi, sopi Samuel Kipgen. Super chat hin thot hi, sopi Samuel Kipgen dan e. Kipa um e Samuel, damsot in Pathen in phatthei naboh hen. Kuki Diary in abana sei chu. Hiche pao kibahpi mong mong. Thadou kahi tia Kuki pom lou ho vang, aching athem a kigel ahi vangun miching hi pouve. Ichan in kichihsah u hitin. Kuki kahi pouve tin peng peng jong leu hen. Uingol pen in peng jong leu hen. Ihinau hoiya ipai mang diu ham. Kuki nahi lou ahile, Imphal Airport in che uvin lang, Imphal Airport a kon in che le vale bol tau. Ibola Kuki kipoi tia na pen pen uva, Imphal Airport bon jon ngam lou. Tulai a peng peng ho jong hi lungdon um tah khat vang hi e. Khaltui Thing, sir pa nasei chu adih e. Kachan a gou hi Christian ahi vang uva, jou le nal sei khosa pouve. Mi ahilou a angoh, ngoh athem uve. Eiho nam mite la, phatcha donbut dan jeh ithem pouvin, lainat um ji e, ahi e. Hosea Haokip, Samuel Kipgen hi 30 nin thot pa min ahi e, kipa um e. Samuel Kipgen. Dam behseh jing in tua chu light hung thi le ka wifi thin mobile net a ken bol in hoi talou mai thei in tua vang chu. Wi-Fi hile live bol jong hi lunglut um in. Mobile net ho ibol le, o chet chu atam jin, quality jong hithei ji pon na. Chu jeh ahi. Thudang sei ding jong chu um dih pon, tulai a hot topic chu hiche chu hi jeng in. Jan hi la a topic khat hin sei ve le hen. Jan hi la a chun Kuki Zo in CSO ijat ham khat in CSO ho khat chungin lungphatmo nau thu ahin sodoh u. Ken kagel le hin, CSO ho jouse jong hin nampi a dinga natung cheh ahiuvin. Hijeh a chun hitobang ho hi um thei da le vang chu kadeisah lheh jeng. Nampi against a chon ho ahile vang chu thu chom hin tin na. Nampi against a chon ahilou pou le, CSO, Kuki nampi dinga natong hi pou le, achon chon a ichonsah uva, atoh toh a itohsah uva pha ham? Eiho noiya umlou mana, ahilou le eiho toh lunggel thakhat a iche khom theilou mana hitia iki against to hi vang chu mi het ding jong jachat um in. Akilom pon. Chungnun ding kichu uva ahile ima thah kha diu ahi jeh hin, CSO ho jong toh thei thei tong utin, nampi a dinga ipan lah na thei chan uvin pan la jou hite, ti hi CSO ho jouse kahin tep nom hen lang. Jonathan Lalrinfela. Enge sei kha a tha ber lo ni. Nagaland a cheng Manipur Naga CC jong ahin nungsol jing u hi amu nom pouve. Nagaland a cheng Manipur Naga CC jong ahin nungsol sol jing u hi amu nom pouve. Hi nge amu nom lou chu eihon jong hinauve, hijongle akiseina avangin amaho jong min hi hijongle kahi tina sasa ho chu apai ji um ji lou. Amaho lah a chu atosot ding mi um teitei ding tina ahi. Min la hilou sasa kahi tia pang tuntun jing, eiho la hi sasa kahi poi tia pang tuntun jing. Kikheh nau chu chu ahi. Kuki Diary. Kei hi Saijang, Peren, Nagaland a kum 60 val cheng kahi tan. Naga te hi Nagaland sunga cheng ho vang aphauvin, eikhoto mama jiuve. Nagaland sunga cheng Naga ten Manipur Naga te amu nom pouvin. Henge di e. Nagaland sunga cheng, Nagaland Naga hon vang Kuki te hi alungset uvin, angailu uvin, Simon Commission phat laiya memorandum ana pe ho lah a chu ipu pau, Pu Lengjang Kuki ana pang ahin. Ama panlahna ho jong chu Naga hon asuhmil lou ahi. Nagaland a Kuki te jong hi indigenous agam mi mong mong khat a Nagaland Naga hon apom u, apom jing kei u ahi. Pi Thang Haokip, Kanggui lang thu ichan apha ahitai mo. Kanggui lang thu hi government in, district magistrate in curfew akoi ahin, aval val chu government toh kithamna lou ding ham. Curfew um nunga vah teitei, che teitei, ahilou ahile thilse bol teitei um ahile ipi kisei ding ham na. Chanpi, Kanggui le Songpi kikah ilamlhah nau hi pha pha ding hinam sir pa. Hiche Konchakul ho hin boina ahin sem uva ahile ilampiu hi chomkhat hi boi thei ding dan in um. Boi henlang boi hih jongle government in, district magistrate in curfew koi hile lampi ho le le ding hong chu hung hithei ding ahi. Curfew um sung sea hi vang chu lampi iho thei diu tahsan vang aumpoi. Hiche Mizo ho hi kikumna lou diuvin hung kikum uvin. Thupek Lalsakura Lukol ati. Ken, eiho bou hi thu man theilou sei hi vam tel, Mizo ho jong hi man theilou sei hi tam thou dan ahi. Mi ni, hiche lai bolna mi ni katoh tan. Nidang a chun Meitei ho hi kana toh jingin. Tuni hin Meitei khat cha akitoh pon. Nagaland thu sei le, tulai hi, Kuki media Nagaland gamsunga kholjin a hung pen ahi. Nagaland gamsunga cheng hon, itobang, hesoh genthei ahilou ahile, thu le la henlang, chule thu dang dang a, itobang hahsatna to uvam ti ho hi. Hechen ding, kholchen ding a hung kalsong hile kilom in. Kuki media ana tosot u hitin, Kuki media hung kalson na jong, hiti chun, phaten, kilom ten, jindot ana bol u hite. Ana liam u hite. Paokai Vaiphei, Bera Paibi, Koubru hung kalgo ho chu, ahung ngam tapouve. Amaho hi sei mai mai u hin na. Meira Paibi ho kihou lou tu masa FOCS hon. Kangui District ho pa Senapati kache diu ahi ti jong chu. Amaho hi advertisement hi bou hin. Meitei CSO hon kha tama tam u hin. Sila kho bol thei ding kichu na. Popularity holna hi tabang thu, abol jo, jou lou diu thu hi asei u hin. Koubru thu bou hi, thu bou hi pon. Tua hi Thangjing kal ding, toh agon jong. Amon Thangjing ati, Thanghoi a Thangjing, Thangting. Thangting mol a kal ding agot kit u hin. CSO ijat ham khat. Akithu kit u. Governor henga, hiche chungchang thu agalhut u. Governor in, henge, ivet diu ahi. Toh agon. Nakisempeh nauvin te tia chu assurance ana pe ahi. Ahinla ichan gei a hin boldoh diu ham. Ahin bol le vang chu, itia gal thip bet bet a um hi. Ahung kipatdoh na hung hi kha kit dem ti jong hi. Gel lou thei lou hin, government jong ngol hi pon. Ache ho chu, lhep thei thei a hin lhep uva. Itia hi delay bol bol a, ahin chaidoh u jong chu. Government in ahin gon diu chu tahsan um. Meitei hung kal diu jong hi katahsan pon. Athu hi bou in mo. Pi Thanghaokip, nangma ma angaisang khat nahi in, panlahna ho hi ahoi mama jenge, kipa ume sopi Pi Thanghaokip. Nekhongam Haokip, Sir pa nilhah pha, very, very big fans, kipa ume sopi. Hichan hi hisah taute, asot behseh jongle, ichim ding u ahin. Di Khum Singson, tu le tu idinmun u hi, lamkai tosot dinpi, mipi ahin. Ahat ahan, ahat ahan san na ding uva, nasatah a itosot u ngai lou ding ham. Tu le tua idinmun u hi lamkai tosot ding, dinpi ding, mipi dinpi na ding a mipi ho. Chun lamkai ho ahansan na ding u, ahat na ding uva mipi hon dinpi ding tosot ding ti dan ahin sopi pau hin, Di Khum Singson hin. Hinge hi mong mong hin lamkai ho ahansan na ding u. Lamkai ho ahansan na ding u chu eiho mipi khut a kingam ahin. Mipi hon inungthup ding u. Itosot ding u. Ipachat ding u. Anung ama a ipan ding u. Chuteng tah le lamkai ho hangsan ding, hat jing ding ahiuve. Boinu G, Sir pa, Biren audio tape viral chungchang thu chu ichan pha hitam. Tulai hi aging doh tapon. Supreme Court a hi next hearing chu adet chet chu kahai kit tan. Andy Haoneo, Sir pa, naloinu min ipi ham, cha ijat nanei tam? Kaloinu hi Boisi ahin, cha ni kanei lhon e. TS Gogo Haokip, tulai ipi thu thu um hitam Sir pa, Central langa kona Center hon chamna bol ding tiuvin jan hi chu KZC lamkai ho acheuvin, Meitei lamkai ho toh akihouvin, MHA in chamna bolna dinga agreement draft abol u chu KZC lamkai hon sign abolpeh nom pouvin, kamite ho toh hung kihou masa uvinge tin ahin dalha tauve. Paseh Kuki u Kengne ho toh ichan pha u ta Sir. Kengne ho toh hin thuthah hi um be lou bangin jan hi a chu hi jengin jan hi a kiboinau chu jan lha news chun kicheh ten kasei tan. Konsakhul hon vang amaho themthu jeng kisei uvin. Ahinla athem mon kathem e ti jongle koiman ahai jong hi dih poi. Hichan hin live ana ngau tin. Live in ve ho jousen nabonchauvin nikho pha.